Rumah berlantai dua di kawasan Gang Karya 6B, RT 13, Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat, amblas. Terlihat bangunan di bagian belakang sudah mengenai rumah warga nang berada di sampingnya. Sedangkan di sisi dalam rumah kondisinya sudah amblas, bahkan bagian dinding rumah rusak parah serta atap plafonnya pun runtuh. Rumah permanen ini sudah sekitar 7 tahun wan kada pernah dilakukan renovasi. Rumah berlantai dua di kawasan Gang Karya 6B, RT 13, Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat hampir amblas. Terlihat bangunan di bagian belakang sudah mengenai rumah warga nang berada di sampingnya. Sedangkan di sisi dalam rumah kondisinya sudah amblas, bahkan bagian dinding rumah rusak parah serta atap plafonnya pun runtuh. Muhammad Rahmadi, pemilik rumah, wetakoni Prima TV tengah hari Rabu 17 April 2024, memadahakan sebelum rumahnya amblas terdengar suara serpihan atap gipsum nang terlepas dari arah kamar anaknya sekitar pukul 00 WITA. Ia pun langsung membangunkan anak bininya untuk keluar rumah. Setelah seberataan keluarganya keluar rumah, tiba-tiba ruangan bagian belakang nang ditempati gasan kamar, kamar mandi, dapur wan tangga seketika amblas wan dinding rumah langsung porak-poranda. Rumah permanen nang ditempatinya ini, ujar Muhammad Rahmadi, sudah sekitar 7 tahun setelah dibeli dari pemiliknya, kada pernah dilakukan renovasi. Awal mulanya tuh berbunyi retak-retak, terus ada jatuh gipsum dua, habis itu ini mulai ranggang, mulai sudah. Ranggang ya, terus itu lagi mau berbunyi kencang itu bunyinya. Tum jar. Tum. Terus lalu kita garak anak keluaran ke kita kan, rumah mau anu dah nih, mau rehat, mau rabah nih. Oke. Cepat aja itu bah kita keluar, gugurannya apa-apakah nih. Oh, nggih. Itu. Jam berapa tuh, Pak? Jam 12 lewat. Jam 12-an ai. Tadi malam dia lah. Untung itu buhan pian posisi sudah guringan kah atau masih ada? Guringan anak bini nih. Abahnya datang dari Kita baru datang lah, jualan. Anak di situ, itu udah garak. Untungnya. Inggih. Ya kita guring di sini aja, besok makin kencang, bagi naik pulang. Menggarak kita tangga kan, kayak kalau suara tetangga. Jadi kita keluar naik, soalnya sebujur guguran anunya. Nah, ya kita nih. Garak ya tetangga lain bangunan. Jadi kita takajut, biasa rata waktu malam tadi aja pas kemarin jauh-jauh ini. Sekalinya, oh iya, kita. Tandon. Nggih, nggih. Oh, kita nih lalu, oh, bunyi apakah mungkin itu kata ungkap tuh kalau jadinya mahantak ke situ. Nggih. Kabaratan. Kabaratan. Tapi ini, Pak, sudah berapa lama, Pak, berdiam di sini, Pak, mengganai rumahnya ini? 7 tahun aja kami. 7 tahun lah. Sudah sempat renovasi kah selama 7 tahun tuh? Belum pernah. Belum pernah lah. Muhammad Rahmadi pun meminta bantuan pada warga untuk mengamankan serta mengeluarkan barang-barang nang ada di rumahnya. Bahkan untuk sementara waktu bagana di rumah tetangga sambil melakukan perbaikan pada rumah miliknya.